Oke, teman-teman, kita sekarang berada di kampus 3 Fakultas Kesehatan, Fakultas Ilmu Kesehatan dan Kedokteran di UIN. Kita di sini tujuannya akan mengamati burung-burung yang ada di UIN. Nah, itu bersama teman saya Rizky Mujahidin dan juga yang di sana dosen kami namanya Pak Didi. Oh iya itu. Enggak, ini loh Ki, di tengah-tengah. Oh, bukan tekukur biasa Pak itu Pak. Warna coklat. Iya, beda emang kayaknya. Bentar. Oh, kayaknya biasa deh. Iya. Tadi di atas nggak ada ya Ki? Jalan masuk ke dalam. Apa itu ya? Kutilang. Nah itu loh. Apa ya? Sebelah sana tadi. Tuh. Coba lihat kalau di sana ada jalan. Siapa tahu ada jalan Pak. Apa ya? Oh, kutilang Pak. Oh itu. Ada di situ ya barusan. Di ini Pak. Iya, tapi kan ke bawah ya. Oh, itu Pak, ada Pak. Coba dulu. Oh, ketutup sama daun-daunnya. Tadi ada kepalanya. Oh, kutu bukan perenjak, Pak. Apa? Ini Pak. Kanggo buku itu. Ada bawa. Tapi gerak terus ya. Tapi kena api ku, Mang. Gak pakai topi loh. Oh iya, apa ya? Baru dapat baru. Iya, kita baru belum tahu ini ya. Heeh. Oi. Kesesat aku ya. Kesana tadi aku. Nemu kedasi, wapik kan. Iya ta? Kakaknya. Udah nggak kelihatan, Pak. Iya, dapat kedasi ta. Oh, mantap. Di video ya, Pak Didi. Iya, Pas ta? ngoceh. Warna apa Ki? Abu-abu, coklat. Ternyata gede burungnya. Iya ta? Ekornya panjang. Iya, ancen kedas. Pak dapat kedasi tadi Pak. Oh. Wah, abu ya. Lihat Pak. Ini yang cekakaknya tadi di Suwana, Yud. Loh, apa ya itu? Wakeh di sini ya. Ki, masih ada? Masih ada? Ke timur. Yuda sambil anu Mas Bayu paling Yud. Oh, iya Pak. Siapa kok Yuda? Rizky. Rizky. Hatinya di Rizky ya. Heeh. Halo Mujahidin. Loh, dia kemana tadi Pak? Dia ke dalam. Sekarang memang dia
Mujahidin. Nggak di bawah tak hati? Di bawah. Di bawah. Mujahidin. Aduh, apa lagi? Apa? Kali ini anu ya. Karyo kayaknya. Macem-macem ya. Nah itu bubut itu. Oh, itu bobot. Mm. Jarang dia ya Pak di atas pohon. Di atas kadang, tapi kalau kayak gini kan nggak mungkin dia di atas. Kalau ini masih masuk wilayah apa ini, Mas Bayu? Junrejo masih? Enggak. Apa? Recet ya. Oh, Precet. Daun. Lah selama ini kan ini orang perencanaan itu nggak ngerti ekologi gitu Mas. Yo ngerti ini pokoknya nandur tanaman buah sing kira-kira berbuah dan bernilai ekonomi lah itu sing padahal kan nggak selalu seperti itu ah. Enggak selalu. Iya. Yo tanaman buah tapi tanaman konservasi ini juga perlu di Iya. Lah mereka seneng aja sing buah oh sing enak sing legi duren. Lengkeng. Wah, niku. enggak apa-apa, Pak. Tapi kudu tanaman konservasi kudu di dalah wisan. Iya, sing tanaman sing dukur ya. Jadi supaya misalnya kalau kampus ada CSR atau pengabdian atau apa itu terarah untuk ke situ gitu loh, Pak. Iya. Karena juga kalau emang tempatnya di daerah atasnya sumber itu berarti kan tangkapan tanahnya, Iya, heeh. apa tangkapan airnya. Nah ngono-ngono iku awake dhewe sik durung tekan wong-wong barat Iya. iku wis mikir ngono. Pikirannya orang teko. Iya, awake dhewe sik Oh itu loh, apa itu? Langa itu. Oh iya, elang. ayo. Keluar. Wangel aku sih. Kamu manual lah? Enggak. Ini nggak sampai ini. Back like John. Oke, teman-teman. Sampai di sini pengamatan kita di daerah. Di mana ini, Ki? Kampus 3 UIN Maulana Malik Ibrahim Malang. Nanti kita jumpa lagi di pengamatan selanjutnya. Jangan lupa like, share video ini biar menjadi video yang bisa mengedukasikan teman-teman kita di luar sana. Oh itu Ki, oh bukan. Renjak ini. Apa sih? Jangan lupa Jangan like. lupa like dan subscribe video kami. Semoga menjadi video yang bermanfaat bagi Nusa dan bangsa. nusa dan bangsa serta agama. Tetap jaga alam kita. Karena ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biru, Pak. Emang tak bawa enggak? Apa, Pak? Apa jenenge? Sing wis mati, Mas. Oh, anu tanggernya tak? Enggak. Kulitnya aja gitu. Iya, bagus buat anu insektan awetan. Maksudnya wis mari lah wis. Koncoku ae, jajal tak kenal. Iki kenal.
Maune yo cara peringkat iya nomor 10 atau 10. Moro-moro munggah dadi bojo. Jodoh. Besok Ki cari jodoh Ki. Besok Minggu. Loh iya, anak arsitek. Enggak. Gampang kok ai. Gampang, Pak. Semester berapa dia? Jodoh ora Sama Pak semester 16. Semester 16 semester 6. Nah, Lek pacar golek ora lek jodoh. jodoh kan kalau Ora perlu.